Kita pengen mukbang sosis. Ini tuh sosisnya rasa keju. Ini tuh dari Vesta. Kenapa deh? Ini udah siapin saus, tapi ini saus tomat. Tomat. Bismillahirrahmanirrahim. Ada panas? Oh enggak. Bismillahirrahmanirrahim. Dari Vesta yang keju. Aku mau dong. Tuh kejunya enak banget. Mau. Ih. Enak banget. Memang kayak gitu deh, memang kayak gitu. Rasanya enak. Udah sono, nggak usah ikutan sono. Bukan? Nggak mau. Udah, dia di videoin cuman nggak ikutan. Ya. Itu nggak suka kan ada kulitnya. Iya loh. Iya loh. Pakai kaos. Emang kalau ada kejunya. Abang kakak punya boleh deh. Itu satu lagi aku. Satu lagi aku kata habis. Ini kulitnya meletek. Apa? Kulitnya nih. Ya nggak keras-keras lagi, nggak apa-apa. Dulu ya guys. Ini guys. Murah banget. Harganya kan 8.600. Aku jaga-jaga kan bawa 20.000. Kan jadinya pasti dari shop jadi 16.000. Jadi 17.000 berapa gitu. Nah, ternyata kan di situ ada tulisan lebih hemat dua lebih hemat gitu kan. Aku bingung dua lebih hemat maksud apa ya, ternyata kalau dua itu jadi 10.000 doang, murah kan, makanya 10.000 pas lagi. Datang lagi. Aku datang lagi. Enak banget. Fiesta keju ini tuh kalau misalkan nggak dimasak, kejunya tetap meleleh, nggak kayak keju gitu. Ini kayak masih beku gitu kan. Nambah ditambah saus tomatnya nama. Di sini gajinya nggak ada gunanya. Udah pernah belum nyobain Fiesta keju? Bentar ya. Aku punya penutupnya. Ini aku ambil di sana nanti dulu. Kakak makan dulu ya, bentar ya. Lucu. Tarik mas. Dingin.
dong. Bukain dong. Makan aja. Nah, ini enak. Aku dong. Aku dong. Aku dong. Aku dong. Aku dong. Aku dong. Agak sini aku makan sang-sang enggak? Tahu nggak? Ada motor. Yang gerak jadi. Yang gerak jadi motor. Ayo makan dulu ya. Yang gerak. Kucing. Makan dulu. Ini enak. Jadi ini buat kayak gitu tuh. Ini mobil. Sini deh, bentar. Apa Sih, bukan itu. Ini sosis. guys? Ih, kan? Minta dulu, diem dulu gak? Kagak buang nih. Aku jatuh, ih.